Okay, baik. One question with English version. This is English question for you, Mr. Agam. For your opinion, why the Acehnese still give support to Indonesian government to decolonize the Aceh people? So we still have, like, unfair life in our land. Thank you. That is very good question. We have to looking about our identity dan dignity. If you know about your identity dan dignity, automatically you have to support sovereign state of Aceh. Ini sebenarnya, we have to support sovereign state of Aceh. Why so many people in Aceh, she don't know nothing about sovereign state, histories, and the system. This why now we have to fight how to get our grandfather land. We will be become a one second and one day is to be the independent day. And then we have to effort our struggle because all the Acehnese people is our brother. We have to respect each other. How to collect your idea, my idea, to explain every day, every second, every day, every week, every month, all the time, all out, how to explain for the new generation. Because now in Acehnese, all of levels so weak about our historical, about system, strategy, concept, and agenda, and everything. This why I hope for myself, for my collective and our organization for Free Aceh Movement, to fight the system of Indonesia in Aceh, because now nobody care about our struggle. This why every day, every day, we have to praying for our God, for the good blessing for our struggle, not now, also for the next and for new generation. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. We are is together. We are is same like you. You are is my brother in our struggle. Thank you. Great. Thank you very much for your explanation. Baik, para hadirin semua, tadi saya membaca di bawah apa artinya. Saya tadi menanyakan, apakah pendapat Anda, karena sampai saat ini sebahagian bangsa Aceh, sebahagian tapi tidak semuanya, sebahagian bangsa Aceh masih mendukung dan memberi support kepada pemerintah Indonesia untuk menjajah seluruh wilayah yang ada di Indonesia, seperti yang sudah kita paparkan tadi. Jadi menurut Bang Brothers Agam, ya, kebanyakan dari mereka tidak mengerti arti dan makna daripada bahwasanya kedudukan tanah air kita, yaitu tanah Aceh Darussalam, sebagai sebuah negara yang sudah merdeka dan berdaulat. Maka oleh sebab itu, kata Brothers Agam tadi, supaya kita bisa bersatu, bersatu dalam membuat perubahan dengan berbagai strategi, konsep, dan juga doa kita kepada Allah dengan bersatunya kita di dalam sebuah jamaah, sehingga apa yang kita harapkan itu tercapai. Tercapai dalam hal perubahan yang dari dijajah untuk mendapatkan kemerdekaan kembali dan hakiki. Baik, sekarang kira-kira ada pertanyaan? Kalau tidak ada, saya akan menunjukkan juga. Ya, karena semua kita ini harus menanyakan. Ini adalah diskusi, forum diskusi. Saya berharap kawan-kawan, terutama yang ada di bawah, tidak mengetik bahasa-bahasa yang tidak enak, karena host akan mengambil tindakan. Jadi, ini forum diskusi yang patut dihargai karena ini menyangkut dengan ilmu pengetahuan dan ideologi bagi kita bangsa Aceh khususnya. Baik, saya mulai dari Teungku Parlemen untuk menanyakan sebuah pertanyaan dalam bahasa Melayu kepada narasumber kita, Brothers Agam Atallah. Jadi, silakan menanyakan satu pertanyaan nanti sehingga kita mendapatkan jawaban yang menjadi ilmu pengetahuan bagi kita semua. Baik, silakan Teungku Parlemen dibuka mic-nya dan ditanyakan pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, anda-anda semua adalah orang-orang yang profesional yang susah kita dapatkan di era-era sekarang ini, ya. Sungguh luar biasa. Ladies and gentlemen, ya kan? Jadi ada yang mau saya tanyakan kepada Teungku Agam Atallah. Kami sebagai generasi bangsa Aceh masih bertanda tanya tentang di Sweden, di Helsinki, pada saat dilakukan perdamaian, apakah benar ada kehadiran ulama Aceh, termasuk almarhum Abu Tuming dan Abu Paya Pasi, dalam kesepakatan damai itu diundang, apa benar atau itu bohong? Disebabkan ada seorang ustadz kita yang sudah tenar di Aceh ini berceramah, beliau juga mengatakan ikut hadir pasca perdamaian itu di Helsinki. Apakah benar atau itu hoak? Kami sebagai generasi Aceh pun mencari jejak digitalnya pun belum ketemu sampai detik ini. Itu saja dulu, Teungku Agam Atallah. Mohon diberi tanggapan. Assalamualaikum. Ya, alhamdulillah. Salam, assalamualaikum kepada kawan-kawan yang baru hadir, khususnya ke Teungku Parlemen. Ini pertanyaan ini sudah kira-kira setahun setengah yang lalu saya konfirmasi dengan Teungku Abdul Aziz. Karena yang memberi dakwah itu Teungku Abdul Aziz. Teungku Abdul Aziz itu asalnya dari Trienggadeng, satu kampung dengan saya, malah saudara saya. Ya, setelah saya telepon beliau, saya tanya, "Teungku Abdul Aziz, masih kenal saya?" "Kenal." "Ini adinda," saya bilang. "Ya, masih tinggal di belakang Masjid Raya Kampung Baru. Masih sudah jadi imam," katanya. "Oke. Dan dari mana? Ini saya mau minta klarifikasi. Dari mana info bahwa ada tiga ulama yang diundang ke sana, malah sampai ketemu wali ini itu? Dari mana?" "Oh, saya dari orang lain." "Valid atau tidak?" Nah, itulah saya tidak tahu. Kenapa kalau tidak tahu berani ngomong? Dan sampai menjadi isu di YouTube, di mana-mana. Ada dua hal saya cerita sama dia. Pertama, dia minta klarifikasi dari saya juga. Yang saya tahu itu tidak ada kejadian. Kenapa berani diungkapkan menjadi semacam dakwah? Sehingga generasi muda Aceh kan jadi bingung. Tapi tidak menjadi masalah ketika generasi muda Aceh ini memiliki pengetahuan yang baik dalam mencerna setiap gerak dan langkah perilaku para politik, baik di kalangan abu-abu atau intelektual dayah atau intelektual akademisi, sehingga generasi muda ini bisa menilai. Jikapun abu itu menerima MoU, berarti abu-abu ini, teungku-teungku ini, berarti tidak memiliki prinsip, kan? Artinya apa? Kalaupun orang ini menerima MoU, dasar hukumnya apa? MoU itu apa? Memorandum of Understanding, kesepahaman dan kesepakatan di dalam satu pemahaman. Bukan agreement. Dan siapa? Dasarnya apa? Dan Aceh posisinya apa? Indonesia posisinya apa? Kalaupun ini misalnya terjadi, apalagi ini tidak terjadi, menjadi hoak kan. Jadi ini seandainya terjadi, itu sudah diselesaikan dan malah saya konfirmasi. Sekalipun ini terjadi, kalaupun Teungku menerima, apakah kami ikut Teungku? Kan enggak juga kan. Contoh Abu Dobre. Dia menjadi gubernur militer Indonesia di Aceh yang diberi pangkat oleh Soekarno. Ini contoh. Apa bedanya dengan Perdana Menteri Aceh menjadi wali nanggroe hari ini? Apakah kita harus ikut dia? Kalau kita tahu sejarah peradaban tadi, dari mana kita, mau ke mana kita, sedang apa kita, dan mau ke mana kita. Artinya apa? Sejarah peradaban itu menjadi modal di dalam kehidupan kita untuk mencerna setiap kejadian, behavior, perilaku politik, perilaku para tokoh, perilaku para alim ulama, perilaku para akademisi, sehingga tidak menjerumuskan generasi muda kepada hal-hal pembenaran, tapi bukan mencari kebenaran. Tapi pembenaran ini dipaksakan, sementara bukan benar, tapi dibenarkan. Inilah yang terjadi selama ini 79 tahun dengan gaya-gaya sekulerisme Soekarno, dengan gaya-gaya Marxisme Soekarno, dengan gaya-gaya Nasakom Soekarno, nasionalis agama komunis Soekarno. Kenapa ini bisa terjadi? Kalau saya pribadi, minta maaf, itu kan propaganda. Wajar, karena memang Aceh harus dibuat demikian. Sehingga coba bayangkan hari ini, kenapa terjadi penjualan narkotika dalam bentuk ganja kah atau yang lain-lain kah? Kenapa bebas di Aceh? Karena memang ada upaya untuk menjahanamkan satu generasi di Aceh supaya putus peperangan di pungo atau setengah waras, bahasa kasarnya udah gila, bagaimana dia mau mempertahankan negaranya, mempelajari tentang sejarah peradaban Islam di Aceh dengan kesultanannya dan semuanya. Karena orang sudah tidak waras. Salah satu strategi pihak-pihak musuh untuk menjahanamkan satu generasi yang untuk memangkas dan memotong satu generasi, jangan lagi ada perlawanan di Aceh. Ini kan konsep-konsep negara dan bangsa asing yang pernah menjajah suatu negara kepada negara asli yang disebut negara penjajah. Dia tidak akan pernah belas kasih sayang terhadap anak jajahannya. Apakah dia Belanda, apakah dia Inggris, apakah dia Prancis, apakah dia Spanyol. Spanyol menjajah dari New Mexico sampai ke bawah sana, sampai Buenos Aires, sampai Buenos Aires apa, sampai ke Brazil, sampai ke Argentina. Kalau penjajah Prancis, dia seluruh Afrika, dari Afrika Utara sampai Afrika Selatan, sampai dia jajah seluruh Pasifik Island, Kepulauan Pasifik. Prancis, Inggris, 2/3 negara dijajah, dari mata hari terbit ke mata hari terbenam. Maka kenapa Amerika juga jajahan Inggris, Kanada jajahan Inggris, Antartika jajahan Inggris, Asia. Walaupun Inggris dijajah oleh Prancis. Inggris pernah dijajah oleh Prancis. Kenapa orang Prancis tidak mau ngomong bahasa Inggris? Itu bahasa anak jajahannya. Kenapa orang Aceh hari ini gila bahasa Melayu? Dirubah menjadi bahasa Indonesia oleh Soekarno. Memang dia, sudah saya jawab tadi kan. Ketika orang tidak tahu identitinya, ketika dia tahu sejarah peradaban bangsanya, tadi dalam bahasa Inggris, maka hilanglah nilai-nilai kebangsaan bangsa itu, nilai bahasanya, nilai sejarahnya, nilai dignitinya, marwahnya. Maka ketika orang di dalam ilmu pendidikan nasional Aceh yang disebut identiti, ketika identiti kita sudah benar, automatically kita mendapatkan dignity. Identiti itu identitas. Ketika kita sudah tahu identitas kita, berarti secara otomatis kita mendapatkan marwah kita. Salah satu contoh, ada seorang bupati, ini contoh, analogi ya. Dia jadi bupati karena dasarnya demokrasi kan. Ada pilih banyak karena dia orang kaya. Padahal dia kaya, dia tidak tahu siapa sebenarnya orang tuanya, mungkin anak pungut. Persis seperti Clinton jadi presiden. Presiden Clinton itu dia nggak tahu Ayahnya orang Itali, dia dididik oleh bapaknya, bukan bapak aslinya. Begitu juga si Obama. Dia bukan bapak aslinya, dia yang membesarkan, bapak angkat, bapak sambung lah, bapak angkatnya. Begitu, kalau benar misalnya seorang bupati ini, dia jadi bupati satu kampung misalnya, tapi dia nggak tahu orang tuanya. Begitu dia sedang ngomong, datang satu orang, "Eh, keu that raya ka peugah haba." Ya, keu soe? Kacau jih kan? Pakon jih jeuet keu bupati? Kenapa dia bisa jadi bupati? Karena demokrasi. Siapa pun boleh kan? Tetapi di dalam Islam tidak boleh. Ada aturan Islam yang melarang, yang melarang orang yang tidak jelas keturunannya tidak boleh jadi pemimpin. Ha, ini bahayanya negara demokrasi. Ketika sudah ramai, ya sudah menang, sekalipun itu salah. Saya rasa ini menjadi catatan, propaganda dari mana-mana udah masuk di Aceh. Dari semua lini, semua kekuatan, semua aktivitas kehidupan di Aceh. Tidak mengherankan para pejuang jika dia seorang pejuang yang benar-benar belajar tentang perjuangan. Banyak pejuang dia tidak tahu perjuangan. Ha, kenapa? Karena ilmu. Maka penting ilmu ini menuntun manusia menuju keberhasilan. Ilmu tidak akan pernah menjahanamkan manusia. Ha, maka ilmu itu penting. Contoh, ilmu agama aja. Ilmu agama, sekalipun kita tidak sealim seorang tokoh agama atau alim ulama, kalau kita tahu azan yang baik aja, yang mana mengucapkan azan, mempraktekkan azan itu baik. Kita merantau misalnya. Ketika kita kurang kerja, kita masuk satu masjid, yang tahu kita cuma azan, kita muazin di sana. Udah selesai kan? Nanti kita digunakan selalu sama orang itu. Dengan modal azan, kita sudah nggak lapar. Itulah pentingnya ilmu. Apalagi kita tahu semua. Bisa mengajar, menjadi guru di suatu tempat. Jadilah guru ngaji. Penting agama kan? Penting ilmu. Begitu juga ilmu umum. Orang lain nggak berani dia naik kelapa. Kita memang bekas orang naik kelapa di kampung terkenal, merantau misalnya ke Medan atau ke luar Aceh lah. Hebat kali, nggak ada yang naik kelapa, tapi kita mampu. Minimal kan yang lapar nggak lagi. Karena kita sudah bergerak dari bawah ke atas dan sampai berhasil kita potong kelapa orang misalnya. Tapi naik kelapa yang nggak tahu, semua nggak tahu, yang cuma yang tahu kentut. Akhirnya kita akan makan kentut kan. Demikian, tetap semangat dan istiqamah. Baik. Terima kasih banyak. Saya rasa pertanyaan dari Teungku Parlemen, Abdul Agam sudah menjawab dengan jelas, lugas dan tuntas. Baik, sekarang kita kasih kesempatan kepada The Green Paradise atau Surga Hijau untuk memberikan pertanyaan kepada narasumber kita. Silakan. The Green Paradise. Oke. Sebelumnya, saya ucapkan salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ke semua yang ada di rumah ini. Intinya begini, berarti saya dengar dulu, karena yang dikatakan sama parlemen tadi itu sudah mewakili daripada saya tadi. Begitupun saya baru sampai, jadi saya belum memahami apa yang terjadi di Lamkoma. Dan satu pertanyaan tadi sudah mewakili saya dari abang parlemen, adun kita, abang kita dari parlemen. Baik, terima kasih, lanjutkan dulu. Oke, terima kasih. Baik, siapa ini selanjutnya? Silakan Teungku Gata Sagai. Assalamualaikum mandum-mandum. Lôn kulakée meu'ah, lagée bahasa Indonesia hana gét droe, kupeugah laju lagée na laju, bah. Lakée meu'ah. Bahasa Indonesia hana, nyang na bahasa Melayu. Oh, ka maksud jih kan, di lôn ya bahasa Indonesia hai. Tidak peugah hana kuda, tidak peugah laju bang nah. Lambat. Hana gét droe lah. Lambat. Ilôn keuneuk tanyong bak Teungku Fadlun. Kiban nyoe kan na tadeungoe-deungoe bak pidato-pidato Teungku Fadlun kah? Lambat tapeudong, untuk tapeudong, maksud jih tapersiapkan kemerdekaan di saat teungoh na perang, perang global lah lagée nyang peugah na. Lambat. Berarti Bèk na sagai pertanyaan lôn, peue nyang harôh tapersiapkan lé bansa nyoe jinoe. Bèk laloe ngon ata nyang dipeugèt lé gob lah. Nyan ban. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. That fucking awesome question, Mister Agam. Okay, you can answer that question, my brother. Gèt, alhamdulillah. Nyoe lam Teungku gata sagai kan bahasa Aceh atau bahasa Melayu lam? Oke, bahasa Melayu, ya. Oh. Bahasa Aceh kan? Oh, jih, jih. Leubeh jroh lah. Oh, hana peue, nyoe kan permintaan. Nyang geukheun hak prerogatif bansa Aceh. Harus tapeumulia. Jadi meunoe Teungku gata sagai, ya, nyang ulôn peumulia. Pada prinsip jih, perjuangan Aceh nyoe kan hana putôh-putôh dari generasi ke generasi. Ya. Tetapi pakon na kalimat lôn, na ancaman dunia, perang dunia ketiga, seakan-akan ureuëng Aceh nyoe kon beumakna hana lé payah muprang, hana lé payah peusiap droe. Nyan kan persis lagèe uroe nyoe di rumoh. Kan? Ketika geutanyoe hana tapeugèt perjuangan, pih tapajoh bu. Watèe tapeugèt perjuangan, tapajoh bu cit. Bèk keusan eunteuk meunoe. Watèe tapajoh bu, tapuwoe bak keu perjuangan. Tacok hak fisabilillah. Maka pernah, contoh, lôn na organisasi. Bèk lôn peugah peue organisasi lôn peugah. Dikheun lé sidroe rakan lôn, padahai hana lôn tugaihkan jih, ipeujak inisiatif droe, ikheun motivasi bunoe. Ha? Ikheun inovatif lah. Bang, nyoe lôn ka kupeubuet ka siteungoh buleuen ka. Péng lôn cukôp le ka habéh, nyoe ka jeuet keu utang organisasi keuh. Kutu'oh lôn, nyoe umpama jih lagèe perjuangan uroe nyoe, bèk keusan tapreh prang dunia keu lhèe, bèk taberjuang geutanyoe tapreh-preh nyan mantong sabab merdeka keudroe. Keu lagèe nyan, arti jih, lôn kheun bak rakan lôn nyoe. Hai, idroeneuh siuroe peudeungon pajoh bu. Lhèe goe. Man meunyoe neujak dari saboh gampông u Banda Aceh, ngon peue neujak? Na neujak ngon tapak? Hana, lôn ék mantong. Man, kiban cara nyang neupeujak ka siteungoh buleuen bunoe, neujak koh bak peujuangan, sedangkan instruksi daripada jamaah hana. Man neupajoh bu pih lhèe uroe pih dah hana soe yue droe neupajoh bu cit kan. Ha, man keupeue neupeukoh bak peujuangan? Oh, lagèe nyan nah. Ha, dak uroe nyoe lagèe nyan cit. Dak hana pih tamuprang, dak peukheun tapeusiap lé geutanyoe, nyang prang dunia ketiga nyoe kan, ancaman prang dunia ketiga nyoe kan karab nyoe keu lôn 90%. Dak geutanyoe pih hana taberjuang, hana berjuang, nyang pajoh bu teutap kan. Dan droeneuh pih meunyoe neumeujak meuseujid uroe Jumat, dak hana ureueng yue teutap payah jak kan. Sampoe lam nyoe memang niet teuh taberjuang. Tapeukong jamaah ju lam Jumat nyan. Nyoe pakiban geutanyoe. Ha. Kiban cara jih? Hai. Nyoe hana keumah. Mulai phon uroe nyoe geutanyoe bèk lé tabayeue zakeuet fitrah keu teungku keuchik atau keu teungku camat. Tapeugèt zakeuet fitrah lé droe teuh ateueh nan Baitul Mal droe teuh, tapeukong ngon dia peue-peue lé keujadian singoh prang dunia keu lhèe, geutanyoe hana deuk dilèe, dak hana trok minyeuk atau hana trok nyoe, tabloe minyeuk ju inoe. Tacok péng infak dan seudeukah nyoe, tabloe minyeuk beujeuet keu cadangan geutanyoe, tasimpan minyeuk meu 50 drom, peukheun drom peulakin, nyoe kheun bahasa Aceh kan, drom peulakin geukheun jameun. Oh, lheueh nyan minyeuk u na meu 50 drom. Man cara jih tanyoe tameurempé inoe. Nyan kan berjuang cit sibeutôi jih. Walaupun nyan persiapan logistik droe teuh. Peue na teujadi uroe nyoe di Aceh? Hana kan? Kenapa kan? Kiban tapeusapat péng sedangkan tanyoe untuk beungoh keu seupôt, untuk beungoh keu cot uroe, cot uroe keu seupôt pitan. Kenapa kan? Karena nanggroe teuh ijajah. Meukiban taputa ata nyan beuseuleusai. Droeneuh padum, teungku gata nyoe, droeneuh padum siuroe padum bak neupiep rukok. Nyan, nyoe akai lôn beuh. Kan, oh, lôn saboh bungkôh, saboh bungkôh padum bak, 20 boh. Uroe nyoe droeneuh, mulai uroe nyoe, oh, mulai singoh, piep rukok 10 bak. Jadi 10 bak nyan céléng péng. Padum saboh bungkôh rukok? 10 ribèe. 5 ribèe sak nyoe meumaté bèk neukalon lé. Untuk watèe trok sibuleuen, cok péng nyang peusapat, jak bloe minyeuk, Meunyoe peukheun, meunyoe u nyang na plastik nyan, simpan-simpan koh plastik pasoe lam ember. Soe teupeue singoh Perang Dunia Ketiga, nyan keuh persiapan geutanyoe bèk deuh. Keu prang nyan, sabab di Indonesia merdeka watèe Perang Dunia Kedua, hana muprang awaknyan, dibi hadiah lé Belanda ngon bak 27 Desember, akhé jih ka muru-uru sampai 4 thon kan. Hanya diakui keulayi beutôi. Lagèe nyan maksud lôn. Jadi ureueng Aceh uroe nyoe bèk lalè. Oh, nyoe tapeugah hana péng, man neupiep rukok na péng kok, neupajoh bu na péng kok. Barokon neupajoh bu saboh péng han dua goe tamah, nyoe hana tamah. Ata hana tamah nyan kubah saboh reugam breueh. Ha, keu fisabilillah. Na ata nyan? Pakon hana? Nyoe lôn meutanyong inoe. Tiep uroe, teungku-teungku nyang mè khutbah, nyang mè di meuseujid atau di meunasah, ataupun nyang mè dakwah di acara maulud, acara ritual Islam, peu keuh Isra Mi'raj dan seterusnya, na tong geupeugah, geuyue kubah saboh reugam breueh, geuyue kubah 10 neuk rukok dan siuroe, supaya geutanyoe tapeusiap droe teuh peue-peue lhèe prang nyoe bèk sampai jahanam teuh, meunyoe keumah sipa-i bèk keumah geutanyoe. Hana, na. Ilôn pih hana lôn deungoe. Meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe hana, payah tapeuingat bak teungku nyan, sabab gobnyan jeuet geupeugah haba. Meunyoe droeneuh mungken lakèe meu'ah beurayeuk teungku gata, ilôn hana turi droeneuh sabab nyoe tanyoe teutap lôn respect keu droeneuh, hormat keu droeneuh, sabab göt that su-eu droeneuh. Peue nyang harôh lôn peulaku tanyoe nyoe kan. Mulai uroe nyoe, mulai singoh droeneuh piep rukok bèk lé 20 boh, tinggai 10 boh. Kubah aju. Óh lheueh nyan neutamah bu beureukat bèk tamah, supaya bèk raya that pruet droeneuh. Ha? Jadi pajoh bu seukeudar mantong nyang bèk maté, kon tujuan, sabab udép geutanyoe kon tujuan untuk pajoh bu. Tujuan tapajoh bu supaya udép, bèk tujuan udép untuk pajoh bu. Keunan ikheun nyan. Ha, lôn kira ka hebat that. Ha, nyan nyoe peulaén peue lôn peugah teuma, kadang na peundapatan laén lôn hana teupeue. Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah. Baik, luar biasa. Saya kira terjawab semua pertanyaan, apa, pertanyaan dari saudara kita dari Teungku Gata Sagai. Baik, sekarang kita kasih kesempatan kepada Abdul Bahri untuk menanyakan pertanyaan ataupun ada pemaparan lain, silakan. Waktu dan tempat dipersilakan. Izin, izin, izin Teungku host atau Teungku Rajab nyang moderator. Nyoe lôn ka baca empat pemimpin Aulia Naga, nyan kan nickname geuh. Nyoe kan ka geuteunak geutanyoe empat wawancara, na jiblok. Nyan cit baca han kajak pap ma keuh keudeh mandum aneuk bajeueng gadoh eo eo bak TikTok. Nyoe teupeue sakét di peue? Cit baca. Tetapi untuk melengkapi room, lôn kira meunyoe tapping-tapping bèk that tapeureumeun Teungku Agam ah. Geutanyoe langsung dalam acara keu seulanjut jih ju meunan Teungku kan. Ma meunyoe tatanggapi tapping-tapping memang gadoh kontrasi geutanyoe dalam peue penyampaian ndeuk. Meunan mantong Teungku Agam kiban. Berdasarkan Ya, beutôi, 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 beutôi. Nyanggap nyamoe luwa keulimbo Teungku ju mandum nyan. Ya, oke. Ju nyanggap nyamoe luwa keulimbo ju, beuh. Moderator. Ayo, buet droe laju. Moderator, silakan ambil tindakan. Baik, kita fokus dan konsentrasi kepada diskusi pada malam hari ini. Silakan, Teungku Abdul Bahri. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pertemuan nibak malam nyoe, nibak bak room nyoe. Dari sisi pertanyaan, pemahaman, penerangan, pelaksanaan, dan penyelesaian tentang analogi tentang Aceh. Tetapi yang geutanyoe butuhkan adalah sudut pengetahuan. Jadi, sudut pengetahuan ka minim, minim. Jadi, untuk ta-update daya pemahaman ureuëng Aceh nyoe, tingkat pengetahuan, daya pemahaman tentang integriti. Nyoe penting sebetul jih, sebagaimana yang disampaikan oleh Teungku Agam, yang sebetul jih nyan adalah fondasi utama untuk geutanyoe menuju untuk menyelesaikan masalah-masalah yang cukup jai ka masalah di Aceh nyan memang ka saboh empang. Ada dua boh kontainer ka masalah di Aceh. Jadi memang penyelesaiannya untuk menyelesaikan apapun masalah jih dengan pengetahuan. Jadi pengetahuan nyoe penting kan? Dan komponen daya seumike jih penting. Nyoe kiban solusi jih Teungku Agam untuk supaya geutanyoe melahirkan regenerasi pemuda yang daya seumike jih kiban di ateueh IQ rata-rata. Meunan Teungku Agam, terima kasih. Host atau Teungku Rajab ini masih dalam bahasa Melayu atau bahasa Aceh? Silakan dikondisikan, Bang, menurut pertanyaan dan ditanyakan kepada si penanya. Kalau memang dia mau jawabannya dengan bahasa Melayu, oke, kita jawab dengan bahasa Melayu. Kalau ingin dengan bahasa Aceh, silakan dijawab dengan bahasa Aceh. Terima kasih. Teungku Abdul Bahri nyang ulôn peumulia, lam bahasa Melayu peue bahasa Aceh? Hai leubeh gét ngon bahasa Aceh, jeuet mantong. Oh, gét, gét, gét. Oke, oke. Jroh. Gét, alhamdulillah, kru seumangat keu Teungku Abdul Bahri nyang ulôn peumulia. Pada prinsip jih, nyang meurubah karakter saboh bansa nyan na kheueh peundidikan. Peundidikan donya ikheun peundidikan konvensional. Peundidikan akhirat ikheun peundidikan spiritual. Jadi, pakon uroe nyoe generasi muda geutanyoe nyang jak sikula umum dari PAUD, TK, SD sampai universitas, hana teupeue lé nyang droeneuh lagée droeneuh teupeue, miseu contoh, atau nyang lagée lôn teupeue, miseu, nyang teungoh tapeugah lawét nyoe, nyang tapeugah teuntang peundidikan, keupeuntengan nasional Aceh, national interest of Aceh, macam-macam lah, termasuk peundidikan sejarah teuntang negara Islam Aceh dan seterusnya. Nyoe kan akibat di teumpat sikula umum nyan ka dikuasai lé Indonesia kan, sistem kurikulum jih. Sekalipun guru dari Aceh, rumoh sikula di Aceh, beuton dipeugét pih dari Aceh cok peugét. Dan di rumoh sikula hana ipeuduek budi lom, hana idong teuntra, tapi pakon ka nyan? Karena menurut lôn nyoe kan kajian kan, antu baru tapeugah solusi lagée lôn peugah bunoe. Jadi ketika aneuk muda nyoe, peu kheueh di dayah lagée nyan cit, di dayah pih hana imé budi, hana imé, hana idong teuntra, tapi teungku ureuëng Aceh, rumoh beuet ureuëng Aceh, hai rumoh beuet arti jih, dayah. Mandum mata geutanyoe. Jeuet tabileueng pih meunyoe na awak blah di laôt padum droe. Pakon uroe nyoe ka beujalan sistem, malah ureuëng Aceh keudroe teunak tanyoe lagée bunoe meuseujih. Nyoe tapeugah hana tapeureumeun, meunyoe meunurot lôn han jeuet. Pakon? Karena mengganggu konsentrasi geutanyoe lagée tanyoe seumbahyang tapi iplueng tikoh. Watée tatikui treuk bak tanoh, tasujud treuk, ka rot tacom atau ulée teuh ka tapeuduek bak gaki tikoh iplueng meunoe. Ha, ma meunyoe host maksud nyoe lakée ma kan, nyoe lôn sharing. Ketika geutanyoe teungoh tapeugah haba geutanyoe, itamong peu keu cuak, peu keu keuturonan hana gét, diganggu geutanyoe, nyan kan bagian peunyakét. Mang geutanyoe kiban cara tapeugah peujuangan, teutapi tabiarkan peunyakét. Nyoe keuh disinoe keuleumahan bansa Aceh, meunurot lôn beuh. Tapi hana lôn lawan ata droeneuh peugah bunoe bék tapeureumeun. Tapi meunyoe lôn, lôn kan idong kan narasumber keu ureuëng cok keuputusan. Narasumber arti jih jeuet tadiskusi lah secara ilmiah ataupun sejarah mandum-mandum kan. Tetapi, meunyoe tabiarkan peunyakét lam rumoh geutanyoe, tabiarkan tikoh lam rumoh geutanyoe, taanggap jambah meunan mantong. Meunan cit lam rum geutanyoe nyoe, id-id jih. Meunyoe jeuet blok kan jeuet blok seubeutôi jih. Meunyoe lôn MD kan jeuet kublok. Meunyoe uroe nyoe soe MD, blok aju. Keupeue deungon takalon nyan tanyoe pih ka sakét ulée, teuh ka itamong lam pikeran geutanyoe, ka itamong lam keupinyueng geutanyoe, nyoe jipeugah haba. Tapeutreun ni kan? Maka uroe nyoe konsekuensi peujuangan nyoe peunteng. Maka ketika geutanyoe na prinsip peujuangan, na konsekuensi peujuangan, na tanggong jaweueb peujuangan, baru gleh peujuangan nyan. Nyang geukheun seumangat dan istiqamah. Arti jih seumangat jihad, seumangat syahid, seumangat neupeue sinan untuk amar ma'ruf nahi mungkar, baru tanyoe istiqamah peue? Keuteguhan até geutanyoe. Man meunyoe geutanyoe tabiarkan peunyakét, alah hana peue-peue hai gatai beu ka garu mantong. Meunyoe lôn han. Nyoe basa kasa, gata-gata nyan payah taboh ubat aju bék laén. Meunyoe kudé bék jeuet keu caboe, nyoe keu basa Aceh. Harus taantisipasi. Karena contoh uroe nyoe meunoe, ma. Ikirém transmigrasi hana ikirém meukeunong UPD memang atau Kabupaten Aceh Utara. Tapi pai ikirém ho Subulussalam. Ataupun ikirém keudeh u Pulo Simeulue. Tapi kan wilayah geutanyoe. Isideh keunan ureuëng tanyoe. Wajéb tacegah tanyoe. Bék tabiarkan. Nanti, oke, kirém 370 boh KK. Tinggai kirém 1000. Kalau uroe nyoe kalon. Nyoe akibat lagèe nyoe cit lam grup. Nyoe hana lôn jaweueb ata droe tanyong ilèe bunoe. Sabab ilôn meujak peugah, keuleumahan bansa Aceh bak tapeubiyeu ata ubeut. Bak kudé nyan bèk hana payah peuubat, akhé jih meujeuet keu cabot. Salah-salah payah ta-amputasi keuh beuh. Bahasa kedoktoran. Nyoe peunteng adoe-adoe meutuah. Mungkin cara teumikir lôn beda, lôn lakèe meu'ah. Nyoe sebagai warning mantong. Oke. Ya. Menyangkut dengan soal droeneuh. Kiban Teungku Abdul Bari, silakan. Ya, Teungku Agam kan, tetapi nyang droeneuh penyampaian droeneuh memang kiban roh mendekati ya. Tetapi hék tahadapi ureueng geutanyoe, karena ureueng geutanyoe nyoe geukheun mekanisme modern bercampur power. Nyoe berdasarkan pengetahuan dan analisa lôn secara berpendidikan gabungan mahasiswa-mahasiswa, meneliti tentang kehidupan masyarakat Aceh, baik tingkat pelajar, pengetahuan, dan tingkat masyarakat awam. Karena yang terjadi di Aceh inoe, mekanisme jih modern bercampur power. Hana sama lagèe awai. Nyoe awai bersifat tradisional dan klasik geukheun. Nyoe kiban tacok sikapi terhadap secara penyelesaian, Teungku Agam. Terima kasih, Teungku Agam. Göt, lôn meunoe lôn jaweueb langsung. Lôn bri contoh meuseu lagèe di Palestin. Di Palestin kan hana terpapar pendidikan Israel itamong dalam pendidikan aneuk-aneuk muda, cut-cut di generasi muda di Palestin. Sehingga di Palestin na organisasi Islam, meunyoe kheun awak blah hana galak ikheun garis keras, padahai kon. Nyan lagèe Hamas nyan, nyan jicetak mujahidin-mujahidin fisabilillah Islam untuk dilawan Yahudi. Di Aceh uroe nyoe le pesantren, nyoe lakèe meu'ah, hana lôn seubut saboh-saboh. Le lôn kheun, le berarti na dan ramé. Hana lé lahé mujahidin-mujahidin fisabilillah Aceh lagèe jameun. Nyoe kan menyangkut karakter saboh bangsa. Karakter saboh bangsa kan dibentuk oleh pendidikan umum dan pendidikan agama. Uroe nyoe dalam pendidikan agama pakon hana lahé mujahid-mujahidin fisabilillah? Pakon tapeusalah awak agam hana jai sikula, sampai uroe nyoe ka jeuet keu isu. Dikheun lé 01, seperti jih lôn hana interes lôn peudebat tanyoe. Nyoe awak GAM hana jai sikula, sang watèe jih jai sikula bak Jawa, sang lhèe jih robah Aceh nyan jih bolak-balik lagèe jih maksud. Padahai droe keudroe hana teupeue jih lamiet Jawa. Seakan-akan bangga-bangga profesor Jawa, seakan-akan jih ka na kontribusi perjuangan. Sehingga padahai deungon na perjuangan di Aceh, na beureutoh budi di Aceh, maka Aceh nyoe uroe nyoe ka terkenal. Termasuk ka jeuet neumudeb ateueh rueng perjuangan, ateueh darah perjuangan, ateueh nyawöng bangsa Aceh. Ikheun lom hana jak sikula. Nyoe meunoe inoe tabalek sigoe. Ai, ka beudôh kah ka bela Aceh. Bèk jeuet keu lamiet Jawa. Nyoe kan ka kasan treuk. Hai, ka beudôh awak kah ureueng dayah ka peugöt perjuangan meuseutôt awak kamoe. Sabab ureueng GAM nyan ureueng bangai, ureueng hana jak sikula. Padahai gara-gara GAM jiteupeue donya internasional sehingga ka meusiseue bangsa Aceh mantong donya. Nyan pih awak-awak GAM nyang ka meunyeurah dum uroe nyoe kan gara-gara perjuangan ka hebat, ka jeuet keu bupati. Ka iteumé ék moto baroe kan, walaupun moto beulupieng ék. Ha, padahai cit moto beulupieng baroe ék. Ék ucong gunong, icok situek. Ha, ék pura-pura mat sitang, nyan meunyo ujeuen. Meunyo hana ujeuen, hai plueng si uyuem. Hai daki. Ya, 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 ya. Berarti pengaruh pendidikan, ya? Pendidikan, pendidikan ya, ada. Jadi, ya, kan, betul, betul. Ilôn lôn peugah bak droeneuh, pakon droeneuh carông maksud Teungku Bahri. Kan droeneuh neumeurunoe, kan hana meucit pendidikan formal. Sabab ureueng meurunoe nyoe seb ngon geutem meujeumot geukheun mata jih rajin. Jeumot, neumbaca, teuga, neukali-kali, neupeugöt analisis, neupeugöt kajian, neupeugöt riset, neupeugöt nyoe, neupeugöt jih. Ha, kadang-kadang droen mubuih nan pajoh-pajoh keudroe neu bak neupike-pike peukara seujarah Aceh, neutem baca sabe. Ladôm ureueng lôn tumbu niju, tumbu niju, sampai beureutoh-ploh-ploh ikan aja hana hidup. Ayo baca-baca, ikan pajoh mantong. Sampai peukheun overweight, ikan pun leubeh kilo. Jadi uroe nyoe nyang jeuet robah mamandum keujadian di Aceh nyan pendidikan. Maka pakon sipa-i direbut tempat pendidikan umum ngon pendidikan dayah dikuasai lé awaknyan deungon dijok péng melalui badan dayah dan badan pendidikan ikheun nyan P dan K. Dinas P dan K ikheun, pendidikan dan kebudayaan, beureuji ya. Nyoe inoe hana peue lôn. Ha, jadi pakon awaknyan 20% DPR disetujui, DPR Aceh, DPR Aceh. 30% untuk kesehatan. Ka 50% ka habéh keunan, 20% pendidikan. Ka rayeuk seubeutôi jih. Dana nyan dari sejak lheueh menyerah awak nyoe, lôn menyerah aneuk-aneuk keunan. Ka, oleh keu dayah mantong ka padum ploh, apa, padum boh, padum triliun ka itu. Bèk salah lôn 5,7 triliun ka. Maka kaya-kaya teungku di dayah leubeh nyoe. Dan watèe ka kaya, hana teuingat geuh bahwa nyang peukaya gobnyan awak muprang. Uroe nyoe ka itimplak. Maka lôn peugah, biasa jih bijéh-bijéh lagèe nyoe, lagèe aneuk asèe sineuk, kana lagèe droen Teungku, nyoe lakèe meu'ah Teungku Abdul Bahri. Droen kan aneuk peudara asèe maksud jih, nyoe lakèe meu'ah. Pakon lôn seubut asèe, memang bahasa Aceh asèe kan. Meunyoe bahasa Belanda, hon. Jadi, oke. Jadi, ya, ya, ya. Oh, jadi, meuseu droeneuh lahé aneuk asèe neunam neuk, kucok ilôn sineuk. Kon kubi bu ilôn, ka rayeuk, kubi susu lom. Bak droeneuh, hai meurét-rét bi droeneuh gabuk saban ya, neumbaca sejarah Aceh. Hana teumé bu, bi bu atau ie mom atau macam-macam lah. Paih ka rayeuk lom mé ikeue rumoh droeneuh. Iroh, igroh mai lé. Padahai nyan mai hana ituri. Meunan cit uroe nyoe nyang ka jeuet keu lamiet Jawa. Diteunak peujuangan, dipeugah ureueng peujuangan nyan bangai lom. Padahai deungon gara-gara peujuangan jih, di mama jih ka kaya. Yah jih beureukoh hantom geu moto-moto geuteumé. Meunan keujadian uroe nyoe, meunan cit nyang asli peujuang. Peujuang. Gara-gara peujuangan jih ka ituri lé ureueng, ka ituri lé Jawa. Nyoe na lom awak peujuangan duek bak DPR RI, beda seubut nan. Hah? Diyue kirém teuntra u Aceh. Karena dianggap mati, jih ka tuwoe ata jameun. Padahai jih ureueng picok teuntra. Uroe nyoe jih yue kirém teuntra. Nyoe kan ironis. Maka peureulèe pendidikan. Lôn kira pendidikan nyan penting. Pendidikan peue? Pendidikan kepentingan Aceh, kon pendidikan Soekarno, kon pendidikan Pancasila. Maka peue geupeugah lé droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro? Han akan trok, han akan trok geutanyoe bak Aceh Merdeka, meunyoe geutanyoe pendidikan geutanyoe pendidikan gob. Meunyoe pendidikan Jawa, geutanyoe akan trok bak Indonesia Raya. Meunyoe pendidikan Aceh akan trok geutanyoe bak Aceh Merdeka. Meunan ilèe, tetap semangat dari Sukama. Ya, terima kasih Teungku Agam. Seubeutôi jih tergantung pemahaman. Jadi penyampaian droeneuh Teungku Agam tergantung pemahaman, karena bahasa-bahasa yang neusingkat, sehingga kadang-kadang ureueng selisih pemahaman di saat geudeungoe penyampaian droeneuh. Ilôn leubeh muphom dan leubeh tertarik karena droeneuh bersifat karakter. Memang karakter jiwa droeneuh neupeugah haba memang meukarakter. Tetapi di ureueng han trok paham nyoe sehingga selisih pemahaman terhadap penyampaian droeneuh. Tetapi droeneuh tetap sabar dan istiqamah. Luar biasa. Nyoe tapersilakan kepada rakan laén kadang na nyoe. Dipersilakan nyoe. Na pertanyaan ataupun sesi tanya jawab, dipersilakan. Terima kasih pada Yang Mulia Saudara Abdul Qadir. Mungkin ada lagi yang ingin ditanyakan dari Teungku Salman atau Teungku Raja Muda? Atau ada tambahan dari Teungku Parlemen? Oh, siap. Terima kasih. Kira-kira ini suara saya kedengar nggak ke situ? Di sini hujan masalah. Saya lagi di Eropa ini. Jelas, jelas, jelas. Oke, jelas. Silakan. Ya. Oke, siap. Ladies and gentlemen, jadi dengan suasana seperti ini, yang mau saya, apa, memberi narasi, apa, bahasa, apakah dengan situasi begini, Teungku Agam, istilah kata, memang Andalah yang kami lihat saat ini yang punya karakter tentang layaknya sebagai ciri khas wali dari segi berbicara, dari segi memberi pemahaman ideologi Aceh Merdeka, ya kan? Nah, memang untuk saat ini kalau kita mencari sosok seperti almarhum wali kita Teungku Muhammad Hasan di Tiro, sangat langka dan susah. Yang namun, kalau Teungku Agam sendiri menjalankan misi perjalanan perjuangan Aceh Merdeka ini yang telah mereka menyerah dari pihak petinggi Gerakan Aceh Merdeka, saya rasa Teungku Agam pun juga keberatan untuk menjalankan hal ini sendiri, yang tentu butuh dukungan dari masyarakat Aceh. Itu sudah pasti. Jadi hal-hal langkah Yang Teungku Arga mau lakukan, setidaknya kalau wali dulu kan mendekatkan dulu orang-orang yang sangat disegankan di negaranya masing-masing. Contoh seperti Muammar Gaddafi, Saddam Hussein, ya kan? Yang tentunya kan butuh dukungan. Jadi bagaimana langkah-langkah Teungku Agam seumpama kami memberi wewenang, mempercayai Teungku Agam untuk membantu mentuntaskan hal ini antara Aceh dengan Indonesia ke ranah PBB. Jadi sesuatu ini kan butuh anggaran. Teungku Agam tidak bisa bekerja sendiri. Yang pastinya butuh support. Termasuk rakan-rakan kita, saudara-saudara kita yang ada di Denmark, di luar negeri sana, di Eropa, di Australia, di Kanada. Sesuatu ini kan pasti butuh dukungan. Tidak bisa Teungku Agam menjalankan sendiri. Jika kami memberi mandat dari rakyat Aceh, dari para pejuang ini, apakah Teungku Agam kira-kira mampu menjalankan hal Aceh ini dengan Indonesia sampai ke PBB? Apa langkah-langkah yang bisa Teungku Agam lakukan? Bisa Teungku Agam memberikan penjelasan kepada kami generasi Aceh? Itu dulu, Teungku Agam. Assalamualaikum. Oh, ni bekerja bahasa Aceh ya? Bahasa Indonesia aja, nggak apa-apa. Bahasa Melayu pun boleh. Kan begini, saudara parlemen yang saya muliakan, itu sifatnya kan personal sekali. Jadi biar dari belakang aja kita ngomong, ini kan bukan masalah itu yang harus diselesaikan. Sekarang contohnya kan gini, ya, saya tidak akan pernah terjebak karena orang yang menjebak-jebak cerita teknis di dalam komal umum ini bukan dibilang bahaya ya. Tidak elok kalau bahasa Melayunya. Tidak elok. Itu urusan teknis, urusan dapur, itu kan di belakang. You have to be understand, okay? Jadi, nyan hana payah jaweueb. Neutanyong peue-peue laén mantong. Keunan Teungku parlemen, nan mantong parlemen, tapi beujiwa parlemen lah bacut. Karena bahasa jih meunoe. Ketika sidroe gurée, atau guru, gurée nyan bahasa Aceh, guru bahasa Melayu kan. Jadi ketika seorang guru, dia hanya menyampaikan bagaimana agenda, konsep, dan solusi sehingga mencapai target. Bukan disuruh guru meminta pertanggungjawaban supaya anak saya ini harus jadi seorang, cita-citanya begini. Kalau enggak, saya enggak akui kamu. Nah, itu kan sudah lain nilai subjeknya, nilai targetnya. Nah, saya tidak akan pernah terjebak dengan pernyataan seperti Teungku Parlemen, sekalipun tidak ada maksud Teungku Parlemen menjebak saya, karena saya kan tidak ada, apa kan, pemikiran yang tendensius dan ambisius. Karena bukan karakter saya di situ. Karakter saya, siapa pun, nah, tetap harus diajarkan kebenaran supaya jangan dilakukan pembenaran dengan temanya malam ini. Jadi kita selalu mencari kebenaran, bukan pembenaran yang dipaksakan kepada orang yang sebenarnya itu bukan benar, tetapi dipaksakan katakan benar, padahal bukan. Nah, jadi begitu juga seorang khatib di masjid, dia menceritakan satu ayat demi ayat, dia menjelaskan makna ayat-ayat di dalam Al-Quran. Bukan bermakna memang ini saya harus lakukan demikian. Tidak seperti itu, saudaraku Mister Parlemen. Mudah-mudahan Anda mengerti, jika pun lebih kepada teknis dan person, bisa Anda telepon saya dari belakang, insya Allah. Kita jangan memberi semacam dalil atau keterangan atau argumentasi sehingga membingungkan orang. Nanti ada anggapan orang-orang yang tidak mengerti tentang situasi di Aceh dianggap saya ini orang yang ambisius dan tendensius. Demikian, tetap semangat dan istiqamah. Ya, beutôi-beutôi Teungku Agam. Nyan Teungku Siap, Agam. Komandan, siap. Teungku Agam na itamong dalam Orvirtus ikeu. Integriti, creativity untuk na itamong keunan jih, or virtus jih? Hana. Ataupun hana sama sekali. Kiban Teungku Agam? Kan pada prinsip jih, Adinda Abdul Bahri, kita kan poin yang kita cerita, saya ini kan sebagai narasumber malam ini diundang. Jadi, yang saya sampaikan ini kan pemahaman bagaimana nilai-nilai akidah perjuangan di Aceh itu jangan pudar. Ya, betul, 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 betul. Ketika ada pertanyaan seperti Teungku Parlemen tadi, tidak salah juga. Tetapi kan saya bukan domain saya untuk menjawab itu. Karena saya tidak berkarakter dan bukan behavior, kalau bahasa Inggris. Saya tidak berperilaku gila hormat, gila jabatan, dan tendensius, ambisius. That is not my way. Demikian, terima kasih.